Mohi e motle wa lenaneo la hao leo le ratang la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Ke a o amohela hape sabateng sena se molemo, sabateng se monate, sabateng sa Morena Modimo. Ke re phutholoha he hobane sebakeng se nepahetseng nakong e nepahetseng. Wa hao ya o tsamaisetsang tsatsing lena ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo Letete, ke Letete la Mohale. Ha ke tsamaye ke le mong le a mpona he, ke na le moholo wa ka pela ka mona e leng yena eo Morena Modimo a mo kgethileng hore a tlo re robela bohobe ba letsatsi lena. Ke morero wa rona re mo tlwaetseng wa ka mehla, ke Ntate Maseko Stika. Ntate Stika, ha ko ba dumedise babuhi ba hao. Ke dumedisa babohi ba Sesotho Sermons and Programs ka lebitso le leholo, lebitso le leholo ho feta mabitso ohle, lebitso la molokwa wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen. Ha sa tshilo jwalo mohi e motle o hlile o sa itse o phuthulohe he, o itukisetse ho tla fumana dijo tsena tseo Morena a tla o fa tsona ka molomo wa hae. E re he ke o hopotse ka nako ena jwalo ka mehla hore re o tla ka mahlakoreng a mabedi, re o tla ka mona ka YouTube, re o tla le ka mona ka Facebook, ke Choose wa ikgethela. Mme he e re ke o dumelle wena mohi e motle o ba hopotse he ka marangrang, o ba romelle link eo ya Facebook mo shebeletseng teng kapa YouTube ho hela nako e monate yane ya lenaneo le mona le monate la Sesotho Sermons. Ke ena ba tle ke ba fetoha ke ditaba tse monate tsena tseo Ntate Stika a re tshwaretseng tsona, di tswa straight ho Morena Modimo. E re ke o hopotse he hape mohi hore haeba o na le dipotso kapa o na le dikopo tsa thapelo kapa ebe o na le ditlatsetso mohlomong ho ditaba tsena tseo re tla bua le ka tsona tsatsing lena, se ke wa tshwenyeha, o di type fela hona moo o ntsong o le hona teng leboteng la hao la Facebook kapa hona channeleng eo ya YouTube. Ha e le ka nako ena he, re ko memehe mohi e motle, re tle re inamise dihlooho, re meme monga mosebetsi ona a tle a nke taolo ya ona. Ha re rapeleng. Ntate wa me hauhelwe, ntate wa Morena le Modimo wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ntate re iname hape o nameleng ba maoto a hao, re o leboha Jehova ha o ntso re bolokile letsatsi le letsatsi le lona lena la Sabata, o ntso re file lona le ntse le le monate ka tsela ena. Re leboha le ka monyetla ona o re fang ona hore re tlo ithuta ka wena Jehova. Re beha ena moholo wa rona Ntate Maseko Stika ka pele ho wena, re tshwara leleme la hae, tshwara kelello ya hae, tshwara mmele wa hae hore Jehova a tle a kokobele, o tlo ho phahame wena ditaba tsohle tse batlang ho di bua, ho se ke be wa e ba le tseo e leng tsa hae le tse tswang ho wena fela. Le rona ba tlang ho mamela, ba tlang ho ja bohobe ba letsatsi lena, re kopa hore hlwekise mmele le dikelello, re tle re fumane bohobe bona bo fele bo fihle sebakeng kapa mobung o loketseng fumana peo ena wena o tla e jala Jehova. E ba le rona ka nako ena o dule ntse o re hlohonolofatsa ka Kriste Morena le Mmoloki ra rapela. Amen. Ha e se le ka nako ena Ntate Stika, re ke tle ke o siye babohi, o tla ba bolella he hore sehlooho sena se reng ketselletso ha o se manolla ka moo Morena Modimo a o fileng ka teng, o tla bolela hore na se reng. Morena Modimo a belohe. Ke a le dumedisa bomme le bontate lebitsong le leholo la mopholosi wa rona Jesu Kriste letsatsing lena la Sabata. Amen. Bomme le bontate le boha sebaka seo ke se tholang letsatsing la kajeno. E se le nakonyana jwale re se re sa bonane, empa Jesu Kriste yena e tla dula le kgosi ya dikgosi, mobusi wa babusi le morena wa marena. Jwale bomme le bontate letsatsing la kajeno sehlooho sa rona ke ketselletso, ka for diketselletso, ka for tsona diketselletsano. Jwale bomme le bontate re a tseba hore serapeng sa Etene Morena Modimo o ile a beha Adama le Eva. Jwale Adama le Eva ha ba qeta ho ja tholwana
ya ba utlwa diqi tsa morena Modimo. Ya ba Modimo wa botsa hore na Atama o hokae na? Ya ba Atama hore morena re ipatile hobane re ipona re le fela. Jwale re tseba ditaba tsenana kaofela hore morena Modimo ha sa botsa Atama hore Atama hobaneng ha o jele sefate? Ya ba o re mosadi o mphileng yena o ile a mfa ka ja. Jwale morena Modimo o re wena Eva hobane ha o entse seo ke le boletseng hore le se ke la ja tholwana ya tsebo ya botle le bobe. A ba re noa ke yona e mo kgelositseng. Jwale bomme le bontate ra bona hore ho supana ka menwana ke ntho e sale e le teng ho tloha kgale. Jwale ha o bala buka ya Exodus chapter 20 verse 16, Exodus kgaolo ya 20 temana ya 16, e re o se ke wa etselletsa wa heno ka leshano. Jwale ona ke molao wa borobong. O se ke wa etselletsa wa heno ka leshano ka for bona bohata ka fa maka kapo yona thetso. Jwale bopaki bonana ba thetso ka for bohata ka for maka di batla di nyallana. Jwale mona lefatsheng lentswe lenana bohata ka for maka ka for lona leshano ho bolela hore tjhehe ha ho jwalo. Jwale ho beha bopaki ba leshano kapa yona thetso di batla di fana ka moelelo o tshwanang. Jwale testamenteng ya kgale bomme le bontate eo a neng a tsamaisa ka fona o busa Israel e ne e le morena Modimo. Jwale ha ono ka etsahala hore motho a tshwarwe ka bohata ka fona maka ka for yona thetso o ne a otlwa ka kotlo e hodimo haholo. Jwale haeba motho o no ka etsahala hore a tshwarwe ka maka o ne a sa qenehelwe. Jwale re a bona hore ka nako eno motho o ne a hlolwa ka bophelo ka bophelo, ka for leihlo ka leihlo, ka for leino ka leino, ka for leoto ka leoto, ka for letsoho ka letsoho. Jwale re thola bukeng ya Deuteronomy chapter 19 verse 15 ho isa 21. Deuteronomy kgaolo ya 19 ho tloha ka temana ya 15 ho isa temaneng ya 21. Jwale bomme le bontate re a tseba hore nakong e fetileng testamenteng ya kgale ho na le monna ye mong o no thwe ke Akane. Jwale Akane ho ile hwa etsahala hore ha ba ntse ba lwana le motse wa Ai, Akane o ile a utswa dintho tse neng di nehetswe anathema. Jwale o ile a utswa silivera le kgauta le dishekele le diphahlo tse ding tsa mabenyane. Jwale hwa etsahala hore Baiseraele ha ba ntse ba lwana ntweng, ba ile ba lahlehelwa ke ntwa. Ha ba se ba lahlehetswe ke ntwa, ya ba Joshua o wela ka mangwele ho morena Modimo, a botsa morena Modimo hore na hobaneng ha ba lahlehelwa ke dintho hakanakana masole a Baiseraele a eshwa ka bongata bo bokanakana. Jwale itse ha Joshua a qeta ho rapela, ya ba morena Modimo wa mo jwetsa hore ho na le monna ka hare ho lona mono ya sakang a tsamaya ka ditaelo tsa ka, hobane dintho tsa Ai ke dintho tseo batho ba Ai ba neng ba di rapela, ba ne ba rapela medingwana. Jwale dintho tsena di ile tsa tlisa anathema ka hara bana ba Modimo e leng setjhaba sa Israel. Jwale bomme le bontate ho na le puo e nngwe e reng ledinyane la marabe ke marabe, kapo nonyana e otlellwa le sehlahla. Hwa etsahala hore monna enwa yo thweng ke Akane ha se a tshwerwe, ho thwe bana ba Israel ba la ba mo tlepetsa ka majwe. Ha ba qeta ho mo tlepetsa ka majwe, ya ba mo tjhesa. Jwale ho thwe monana dikgomo tsa hae le diesele tsa hae le dinku tsa hae le bara le baradi ba hae le yena mofumadi wa hae le tente ya hae
di ile tsa sengwe tsa timetswa, tsa tjheswa ka mollo. Jwale ho na le monna e mong hape le yena o no thwe ke Kora. Kora le yena ile ya eba monna e mong wa Marabele kapa lona lehlabathiyo, kapa lona le hana puso. Jwale ha Moshe a ne a etella setjhaba sa Israel pele, a kgethuwe ke Modimo. Monna enwa o thweng ke Kora, o thwe o ile a ikgohomosa hana ho mamela Moshe, hobane Moshe e ne le yena a kgethuweng ke Morena Modimo ka sebele sa hae. Jwale ho thwe ha hana ho ikokobetsa, ho ile hwa etsahala hore lefatshe le bulehe, mme la mo kwenya. Ha lefatshe le se le mo kwentse, ho thwe ho no ena le batho ba bang bao a neng a na le bona mmomoring wa hore ba se ke ba mamela ditaelo tsa Moshe. Bona ba ne ba le 250, 250. Jwale ho thwe batho bao ba neng ba etsa borabele bonana le yena monna o thweng ke Kora, ile a ba Dathane le Abirame. Jwale tsenana ditaba re di fumana ho bukeng ya Numere chapter 16 ho tloha ka temana ya pele ho isa temaneng ya 32. Numere chapter 16 verse 1 to 32. Jwale bomme le bontate bana ke batho ba ileng ba ahlolwa ke Morena Modimo ka sebele sa hae. E ne e le Kora le Akani. Jwale bomme le bontate ho na le di-organisation tse ngata haholo lefatsheng monana, mohlomong ka ba tse 20 ka for 50 ka for di ka ba 100 ka for 200 ka for 500. Jwale di-organisations tsenana ke mekgatlo e fapafapaneng ya lefatshe. Jwale mekgatlo ena ya lefatshe lenana e hloyane hona hoo ka lebaka la diketselletsano. Jwale re a tseba hore ho na le mekgatlo e mengata lefatsheng monana e tsamaisang babusi. Jwale ho fumantshala hore mekgatlo enana ha e utlwane. Jwale e be malapa a mangata a qhalane ka lebaka la maka kapa bona bohata fela bomme le bontate. Jwale hape batho mesebetsing ha ba sa utlwana ka lebaka la diketselletsano. Ka sekgowa nthwena re ka e bitsa spread gossip. Jwale bana ba sekolo le bona ba ya qhwebeshana fela ka lebaka la ho behana ka thetso. Jwale bahaisane bona bomme le bontate ha re sa bua, ha ba sa buisana fela ka lebaka la diketselletsano ka for diqhwebeshano bomme le bontate. Jwale banna le basadi, bontate le bomme ba ena le dikgaitsedi ba hloya le fela ka lebaka la bohehle le bopepele. Ho na le batho ba bang ba buang haholo ebe ba etselletsa ba bang ka leshano. Jwale baruti le baprista, babishopo, badiakone le badiakonehadi le tsona ditho tsa kereke ba hloyane ka ho etselletsana ka maka ka for ka yona thetso. Jwale boradipolotiki ba tshepisang setjhaba dintho di hana ho fela, ba etselletsana ka bohata, ha ba batlane ba hloyane. Jwale re bone hore batho bana ba boradipolotiki ba lefatsheng monana bomme le bontate ke batho ba nang le ho qhwebeshana, ba sa batlane, ba tsekisana dintho di hana ho fela. Jwale hape re bue ka merabe ya lefatshe, ethnic groups, e hloyane, ya etselletsana, ha e batlane, ya bolayana, e ya lwantshana. Jwale Afrika monana ho na le lentswe le ho thweng ke xenophobia bomme le bontate. Ke lebitso leo re le tsebang kaofela lena. Jwale ha o sheba continent ena ya Afrika, ho tloha monana South Africa, ebe ho hlwella mane kutung ya hlooho ya Afrika, ho na le dinaha tse ngata mono. Mohlomong re ka Algeria ka for Libya le yona Tunisia. Ebe re a tsamaya jwalo, ebe hona le naha eo thweng ke Sudan. Then ho tloha mono ebe se wa Somalia, e se tloha e ba Ethiopia. Jwale ha re sheba dinaha tsenana bomme le bontate, di ka ba 54 kapa 55 ka palo.
Jwale bomme le bontate dinaha tsena ke dinaha tse sa utlwaneng tsena tsa Afrika tsena. Jwale re a bona hore ho qhwebeshana ho ngata, diketselletsano di ngata monana continent-eng ya rona ya Afrika. Ke sa batle ho bua ka lefatshe lenana kaofela. Jwale testamenteng ya kgale, Matthew chapter 19 verse 18, e re o se ke wa etselletsa wa heno ka leshano. Jwale ho thwe ho na le morui e mong, rich young ruler. Ho thwe monna enwana e ne le mohlankana ya motjha ya neng a ruile haholo. Jwale ha mohlankana enwa a ruile haholo, o ya ho Jesu Kreste o re, Morena, ke tlameha ke etse jwang hore ke rue bophelo bo sa feleng? Jwale Morena Jesu Kreste wa mmotsa hore, what is it written in the law? Molaong ho ngotswe. Jwale yaba Morena Jesu Kreste o lo kodisa melao enana. A re molao wa pele o tlameha o rate Morena Modimo wa hao ka moya wa hao wohle le ka kgopolo ya hao yohle le ka matla a hao wohle. Ona ke molao wa pele. Wa bobedi ke hore o rate wa heno jwalo ka ha o ithata. Jwale monna enwana ya neng a ruile haholo enwa motjha re melao eno ke e bolokile kaofela eno. Jesu Kriste ba re tsamaya o lo rekisa ka tseo o nang le tsona, mme ha se o rekisitse ka o fane ka tsona ho batho ba ba fumanehi, tlo ntatele. Jwale ho thwe monna enwana o ile a swaba haholo ka baka leo Morena Jesu Kreste a ileng a mmontsha ka teng. Jwale o thwe o ile a ipakahatsa ka thetso ka bona bohata, a re o bolokile melao fela a sa e boloka. Bomme le bontate, a ke re bueng hape ka ditronko. Ditronko di tletse bana ba batho ba senang molato, ba keneng fela ka lebaka la diketselletso tse senang bopaki bo hlakileng. Jwale batho ba nka dikgwedi, ba nke dilemo, ba ntse ba dutse ka mona ka tronkong, ba sena babuelli beo ba ka ba buellang. Mme mona ho fumantshala hore hona le batho ba bang ba tshwerweng ka sekgowa nthwena re ka e bitsa ka hore ke wrongful arrest. Jwale o tla fumana hore batho ba tshwaretswe fela ntho e ba sa etsang, ebe ba dutse nako e telele ka hara ditronko. Ena e bohloko haholo bomme le bontate. Jwale mohlala o mong ke mohlala wa Josefa. Ho thwe ho na le monna e mong mona e Kgepeta Afrika, ho no thwe ke Josefa. Re tseba pale ya hae kaofela hore Josefa a sa rekisitswe ke bana babo ba la ba mo rekisetsa ba Ishmael. Ha ba se ba rekisitse monna eno thweng ke Josefa, yaba ho etsahala hore a rekwa ke monna ye mong o no thwe ke Potifaro mono e Kgepeta. Jwale Potifaro a ba rata moshemane enwa o thweng ke Josefa, yaba ho etsa hore ebe yena ya tla laola dintho tsohle. Jwale ho na le mme mma Potifaro ya ileng a etsa hore monna eno thweng ke Josefa a gole phalo. Jwale ha sa hodisitse monna eno phalo ka baka la ketselletso fela, yaba Josefa o kena teronkong dilemo tse 2 kaofela. Jwale ha sa dutse ka mono ka teronkong ka baka la ketselletso, o ile a tswa ka mora nako e telele. Jwale monana there is a short story e re jwetsang, ke pale e kgutshwanyane ya hore hona le monna e mong hape naheng yane ya mose yo thweng ke America. Monna enwana o ile a tshwarwa ka ketselletso. Jwale ha sa tshwarwa ka ketselletso, moahlodi enwana ka mo ahlola bophelo bohle ba hae tjhankaneng. Motho yona itse ha dutse toronkong a ntsa balabala, a sa tsebe na o etsa jwang. Yaba mmuelli wa hae wa shwa. Ha mmuelli wa hae a sa shwele, a ba dula dilemo tse ka bang 37, 37 years, a ntsa le toronkong, a sa tsebe re na o etsa jwang. A re atjhe, o ko re nke a phili ka for bona boipiletso. Jwale ha sa nkile boipiletso ka lehlohonolo, ho thwe ho na le moahlodi e mong ka for judge ya neng a tswa sekolong a ntse a le mafolofolo. Yaba
monna enwa o batla mmueli. Jwale yaba mmueli enwana o sheba case enana ya monna enwana hona ebe na ona tlotse molao jwang. Ho thwe ile a e qala fatshe a etsa dintho tse ho thweng ke bo di-DNA test. Yaba ho etswa di-investigation, dipatlisiso, hwa nkwa information yohle kaofela, mme batho banana ha ba sheba le di-judge tsena tse ding, hwa etswa ntho tse ding ke bo di-conclusion le bo di-recommendation. Ra tseba ha o etswa dipatlisiso bomme le bontate na ho etswa jwang. Ka selemo sa bo 38 tjhe, motho enwa wa bona hore no man, motho enwa a tshweretswe ntho e siko enwa. Ka nnete yaba monna eno ko pholoha ha hae, yaba o ba le dikeledi ka for tsona dikgapha tsa thabo. Jwale ho thwe monna enwa ha ntse a le toronkong monana, ho no ho sena motho ya mmonang. Mofumahadi wa hae o na sa le siko, le bana ba hae ba se ba le siko, le beng ka yena e se le motho fela ya dutseng mono toronkong. Jwale ka bomadimabe ho thwe o na sa tsofetse haholo, a bile a tsamaya hodima ntho ho thweng ke wheelchair. Jwale ha sa tswile toronkong, yaba ho etsahala hore wa tsamaya o ya ha hae mane, a fumana ntlo ya hae e le lesupi. Ka lehlohonolo o ile a tswa toronkong. Jwale bomme le bontate a ke re bueng ka mabitla, ke batho ba bakae ba bolailweng fela ka lebaka la diketseletso. Jwale ena e bohloko haholo bomme le bontate. Jwale e re ha motho a qeta ho bolawa, ha ba bolai ba hae ba re hepu, ba bona hore jowe ba bolaile motho hoseng. Ke batho ba bakae bomme le bontate ba kwentsweng ke mabitla, ba ileng ba bolawa fela ka baka la diketseletso. Jwale re tsebe hore bophelo bo tla hangwe fela bophelong. Jwale ha motho a se a lahlehetswe ke bophelo ka bomadimabe, ha se motho ya kgutlang. Jwale monana molao wa Modimo o re o seke wa etselletsa wa heno ka leshano. Jwale ha re ntse re sheba molao ona wa borobong, ne ke sa tsebe hore o pharalletse hakana-kana. Jwale ena ke pale e bohloko ka ho fetisisa. Ho thwe Jeso Kreste morao wa Modimo o ile a tselletswa ka thetso ya bohata. Jwale batho bao ho no thwe ke Bafarisi, batho bao thweng ke Basatusi, Baporista le bangodi ba baholo ba setjhaba, ho thwe ba ne ba hloile Jeso Kreste ka lehloyo lena le fetelletseng. Ka sekgowa nthwena ya lehloyo ba e bitsa cross iniquity, ke hore ke lehloyo le ne le ka nqane. Hobaneng ha ba ne ba hloile Jeso Kreste? Hobane Jeso Kreste o ne a lopolla batho sebeng, free of charge. Ho thwe Jeso Kreste hana a phekola batho, a etsa hore batho ba difofu ba kgone ho bona, a etsa hore batho ba sa utlweng ba ditsebe tutu ba kgone ho utlwa, le batho ba dimumu ba kgone ho bua. Jwale hape a ntlafatsa le ba lepera. Ho thwe Jeso Kreste e ne le motho ya neng a tumme haholo. Jwale ho thwe hape o na fepa matshweletshwele. Jwale ye nngwe eo ileng ya etsa hore batho banana ba Bafarisi le Basatusi le Baporista le bangodi ba baholo ba setjhaba ba hloile Jeso Kreste ka ho fetisisa, ho thwe ke ha tsosa Lazarus bafung. Jwale ho thwe setumo sa hae se ile sa ba seholo haholo. Jwale ho thwe Jeso Kreste hape o na fepa batho bomme le bontate. Ho thwe Jeso Kreste o ile a fepa banna ba 5,000. Ke ne le batho ba bangata haholo. Ha re bale le bomme, ha re bale le bana. Mohlomong o ka etsa dipalopalo tsa hao, ile ya ba banna ba 5,000, ya ba bomme ba 15,000, ya ba bana ba 25,000 ya dikete. Jwale ho thwe Jeso Kreste o na a fepa batho, mohlomong ona ba fepa kgwedi kaofela. Atjhe ka nnete bomme le bontate, le rona bo malapane re tla ipetetsa, re batle dijo tsa mahala. Jwale ha o le monana South Africa, ha o tla ka monana ka moo thweng Eastern Cape, he nama e a jowa ka mono bomme le bontate. Wa bona ha batho ba bontate ba kopane le bona fela, ba ja haholo batho ba bontate. Ha ke bue ka bahlankana banana ba qetang ho nyala ba ipitsang banna, ke bua ka banna ba jang nama. Jwale ka monana ka Eastern Cape, ka nama e a jowa ka mono le papa bomme le bontate. Ba nka ntho e thweng ke
ke lesaenke ebe ba ala nama enana le papa enana ebe ba ja. Jwale batho ba bontate ba ja haholo. Re fumana temana ena ho Matthew chapter 14 verse 21. Matthew kgalo ya 14 temana ya 21. Jwale hape ho Matthew kgaolo ya 15 temana ya 38. Matthew chapter 15 verse 38. E bolela hore Jesu Kriste o ile a fepa banna ba dikete tse 4. Khelek e ne le batho ba bangata haholo. Jwale monna enwa ho thweng ke Jesu Kriste ba ne ba mmitsa monna wa mehlolohlolo hobane o tlile hore a tlotla a lokolla batho. Jwale hona le buka monana yo thweng ke takatso ya mengwaha bomme le bontate. Ke buka ke nana. Takatso ya mengwaha Desire of Ages. Jwale e bontsha hore setumo sa Jesu Kriste ho thwe o ne a latelwa ke Peter batho ba bangata haholo. Tjhe mohlomong ke a kgola ka kelellong ya ka haeba Jesu Kriste a na latelwa ke banna le basadi, mohlomong ebe palo ya bona e fihla ho 50,000. Se ke etsa mohlala feela. Jwale ho thwe ne le mohoula e le mmidimidi e le stampede, batho ba bangata hakalokalo. Jwale ho thwe Basatusi le Bafarisi ba ne ba sa rate Jesu Kriste, ba bona hore khona jwale setumo senana se se le ho motho yona, jwale ba batla ho mo bolaya. Jwale ho thwe batho bohle ba Judia le Samaria le Galilee le Jerusalema ba ne ba latela Jesu Kriste, mme ba ile ba mo hloya ka ho fetisisa. Jwale ho thwe morena Jesu Kriste ha ntsa le serapeng sa Gethsemane o ile a ekwa, he was betrayed ke e mong wa ba 12. Jwale temana ena ke thuto ena ke thuto eo re tsebang kaofela bomme le bontate. E tla ho Matthew chapter 26 verse 57 to 59 ho fihlela 67. Jwale Jesu Kriste ha qeta ho ekwa ke monna yo thweng ke Judas. Ho thwe Jesu Kriste ba ile ba motlama ba mo isa ka pele ho monna yo thweng ke Kaiafa ka for yena Caiaphas. Ho thwe Caiaphas e ne le yena moprista e moholo. Jwale ho thwe baholo ba setjhaba le lekgotla lohle la Majuda ba batla bopaki ba thetso hore ba tle ba bolaye morena Jesu Kriste. Jwale ho thwe ba batla dipaki tse ngata bomme le bontate ho fihlela ba ya molaong wa Sejuda. Ha ba fihla molaong wa Sejuda moo ho thwe melao ya Majuda e ne le mengata, empa ba qolla e 18 e 18. Jwale hore ba tle ba qose morena Jesu Kriste ba la ba sheba melao enana ya Sejuda, ba bona hore khona ha re thole qoswa, ha re thole le ha ile le theba le lenyanyana fela ka for phoso eo morena Jesu Kriste a entseng. Jwale ba re bana bona hore ra hloleha bana, ha re nkeng Jesu Kriste re mo ise ho monna o thweng ke Pilato. Jwale Pilato re a tseba hore e ne yena mmusisi wa Roma ya neng a busa Judea ka nako eno. Jwale bana ba batla molato ka for thetso ka for ketselletso e ba ka etsang ho morena Jesu Kriste. Ba bona hore khona thetso ena eo ba inyallanang ha e kwale. Jwale ho thwe monna ona o thweng ke Pontius Pilate o ile a hlapa matsohong a re ha ke bone phoso ya monna ena. Ba mo kgutlisetsa hape ho monna o thweng ke Kaiafa ka for yena Caiaphas. Ho thwe ba mo qosa ka diqoso tse ngata ya ho morena Jesu Kriste o itholetse fela. Jwale ha hlaha dipaki tse 2 tsa bohata bomme le bontate tsa re enwa o kile a re ke na le matla a ho qhaqha tempele ya Modimo ke be ke etsose ka matsatsi a 3. Ho thwe empa Jesu Kriste o ile a khutsa. Ya ba moprista e moholo o botsa potso a re ho morena Jesu Kriste, ke o antsha ka Modimo na ka nnete ko wena Jesu Kriste mora wa Modimo? Jesu Kriste a re o boletse teng, hape ke re ho lona ho tloha jwale le tla bona mora motho a dutse letsohong le letona la matla a Modimo, mme a etla ka maru a lehodimo.
hei ho thwe moporista enwa e moholo ho thweng ke Kaiafa o ile a hahola diphatlo tsa hae ka lehare, mme a re Jesu Kreste o nyefotse. Jwale e ka ba dipaki tse batluwang ha o sana dipaki tseo re di batlang. Ya ba batho ba re o lokelwa ke lefu ha thagiswe. Jwale ho thwe ebile batho ba bang ba mo tshwela ka mathe. Jwale bomme le bontate se le ka inahanela hore motho ha sa tshwelwa ke mathe, ho na le motho e mong a buang ka taba enana a re motho ha o tshwela ke mathe, ba bang e ne le batho ba neng ba tshwerwe ke TB. Ba bang mohlomong ba ne ba mo tshwela ka dikgohlela tsona tsena tsa TB, pardon my language bomme le bontate. Jwale ho thwe ba ne ba mo tshwela ka mathe, ba bang ba mo jabela, ba bang ba mo otla ka dithupa, ba re Kreste re profetele ke mang ya o otlileng. Jwale Morena Jesu Kreste o ile a bolaelwa fela ketseletso ka fona maka, ka fona leshano. Jwale e ka ba bomme le bontate ke batho ba bakae ba ileng ba etselletswa e santsane e le bana. O le ngwana monyenyana mokananyana, motho a fihle a re phara ka ntho e kgolo fela. Jwale ra tseba hore bana ha se ntho tse tsebang ho ipuelela, bomme le bontate. Ke batho ba bakae ba ileng ba etselletswa ha ba ntse ba hola e sa le bana. E ka ba ke batho ba bakae ba ileng ba etselletswa ba se ba le baholo. E ka ba ke batho ba bakae. Ka nnete o leke hore wa hlalosa mono hore no ntho ena ha ke a etsa ena. Batho ba fihle ba o behe thetso. E ka ba ke batho ba bakae ba nang le maqeba a ho etselletswa. Ke ntho e bohloko haholo bomme le bontate, ntho ya ho etselletswe. E ka ba ke batho ba bakae ba lahlehetsweng ke maphelo a bona ka lebaka la ketselletso. Ke batho ba bangata haholo ka ha re se re buile ka mabitla. Jwale e ka ba ke batho ba bakae ba senang molato, ba etselleditsweng, ba ileng ba apeswa lekoko la nama ya nku eo ba sa e jang. Jwale bomme le bontate, taba ya ketselletso ke taba e bohloko haholo. Empa hobane leshano ha lena mokoka bomme le bontate, e tswe leihlo la Modimo le a bona. Nnete yona e tla hlahella. Jwale siki e kudisang batho ke bona bohata ka fomaka, ka for ho beha bopaki ba bohata. Jwale bomme le bontate ho thwe leshano ha lena mokoka. Leshano ke ntho e felang ka mora nako e itseng. Jwale hona le hore batho ba nke maka, ba nke ka for lona leshano ka for yona thetso, ebe ba etswa ka le nnete. Jwale nnete le maka ha se dintho tse kopanang, empa nnete yona e tla hlaha e ntse e le yona. Jwale le ha leshano le ka la hlahella ka for la nka nako e kgutshwane ka for nako e telele, le tla be le hlahelle ka mora nako e itseng. Jwale ho thwe monana bohata ka for ona maka ka for ona leshano ha se dintho tse tshepahalang. Jwale bomme le bontate ra tseba hona le batho ba ileng ba etselletswa ka maka ka for lona leshano. Jwale ha re sheba molao onana wa borobong, re a bona hore Morena Modimo ha rate maka ka for Morena Modimo ha rate leshano. Jwale ho thwe ha re kgutlela morao hape bukeng ya Kgenese, re sheba ditaba tsa Josefa. Ho thwe Josefa bomme le bontate ha ntate wa hae Jakobo a ile a mo rokela ka for ona mo fa kobo yane e mebalabala e metle, e mebala e metle. Ho thwe ho ile wa etsahala hore bana ba bo ba bue maka ka for lona leshano ka for bohata. Ba ya ho Jakobo ba re, yo mora wa hao Josefa o hahotswe ke dilalome tsa lefatshe lena. Jwale ho thwe ka mora nako hwa etsahala hore bana ba Israele ba bolawe ke tlala mono ho thwe ke Kanana. Ya ba tsamaya ba ya Egepeta ho batla dijo. Ha ba fihla Egepeta ba thola bonne ho thweng Josefa e se le morena, ba ne ba sa mo tsebe. Empa Josefa yena o ile a ba tseba. Jwale ka lebaka la leshano, ka lebaka la bohata bomme le bontate, ho thwe Josefa o ile a jwetsa bana ba bo a re empa Josefa a re ka mantswe a hae le ne le nahanne ho mpolaya, empa Morena Modimo
ka ketso ya hae ke yena a ileng a etsa hore ke tle mona lefatsheng le ya kgepeta hore ke tlo tla ke lefa bophelo. Jwale bomme le bontate, Morena Modimo o na le sepheo ka rona re le batho, hore re se ke ra bua maka ka for hona ho etselletsa batho ba bang. Jwale bomme le bontate, haeba ho ka etsahala hore motho a o etselletse ka maka, taba enana o e tlohellele Modimo. Jwale motho e mong o ile a bontsha hore lefatsheng monana re tla tlameha hore re be le mamello. Mamello ke ntho ya bohlokwa haholo bomme le bontate, hobane ra bona hore Morena Jesu Kreste le ha ba ile ba mo etselletsa ka maka, o ile a mamella ho fihlela a ikokobetsa, a ba ikokobetsa le lefung la sefapano. Jwale bomme le bontate, se ka Morena Modimo a ka re thusa hore re tlohele ho bua maka ka for lona leshano, ka for yona thetso, hobane ra bona hore thetso e ngata haholo lefatsheng mona. Jwale e se ka Morena Modimo a ka re hlohonolofatsa bomme le bontate, mme mohau wa Jesu Kreste, lerato le kopano le matshediso a moya o halalelang di be le rona bohle ka Kreste Morena wa rona. Amen. Re a leboha bomme le bontate. Pele Amen. moholo wa ka a atamela, ke tla kopa hore re etse thapelo. Morena Jesu Kreste ya mosa, ya lerato, ya halalelang, ya mahodimong, re leboha ka dintho tsohle tseo o re etseditseng tsona Morena Jesu Kreste ya mosa, lerato, ya halalelang. Morena, bana ba hao ke bana, mme ntate e se ka o ka ba hlohonolofatsa Morena Jesu Kreste hore o ko re fe mamello hore ntate re se ke ra ikana ka thetso ka maka ka for lona leshano Morena Jesu Kreste ya mosa, lerato, ya halalelang. Mme ntate o ko re thusa hore dipelo tsa rona di hlweke ka dinako tsohle, mme mohau wa hao o ko re lekane Morena Jesu Kreste, hobane mmuso ke wa hao le matla le kganya jwalo ka ho sa feleng. Re kopa ka lebitso la moloko wa rona Jesu Kreste, ya leng a re hatela lefu, a re siela bophelo bo sa feleng. Re kopa ka lebitso la Jesu Kreste wa Nazareta. Amen. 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 Thuto e matla ka nnete, moholo wa rona, ketselletso ho re kopana le yona ena jwalo ka ha o tjho, ho thetsa wa heno ka leshano, mme di kentse batho ba bangata ditoronkong, mabitleng, ka hara ditaba tse ngata. Thuto e matla ka nnete, mme re a leboha Ntate Stika ka thuto eno. Mohi e motle, e se ka ba le wena mohlomong o hlohonolofetse moo le leng hona teng, jwale ka rona ke thuto ena eo Ntate Stika a re fileng yona, e tswa ka kotloloho ho Morena Modimo. Ka nako ena ha Ntate Stika a se a rapetse, e re ke tle ke lebohe wena mohi e motle ka nako eo o iphileng yona hore o tlo ba le rona tsatsing lena, o tlo ithuta le rona. Ha e se ka wena mmamedi, lenaneo lena le ne le ke la atleha, ke ka lebaka la hobane o re tshehetsa, o re latela, mme o ntse o re fa dikeletso ka moo o bonang ho hlokahala teng beke le beke, mme e se ka Morena Modimo a ka dula ntse a o hlohonolofatsa, a o tiise, a o hahe tumelong beke le beke, ha o ntso o fumana dithuto tse monate tse matla jwalo ka ena eo re e fumaneng ka molomo wa Ntate Stika. Ntate Stika, re le wena ko leboha ngwana le lelapa la hao ka bosebeletsi bona bo le dulang le ntse le arabela positively ho bona ha re ntse re kopa re le Sesotho Sermons and Proverbs. Ba emeng ka moraka ba yona Sesotho Sermons, bao ke sebetsang le bona ke bao le ba tlwaetseng, ke kgaitsedi ya rona, kgaitsedi ya Bakwena, ke ausi Mmamojela Selebalo, ke Ntate Seiso Mokwiti le Ntate Moribe Lethapa wa hao ya ntseng a o tsamaisetsa tsatsing lena, ya reng ho wena ho fihlela re tea nako e tlang ka tsela e tshwanang, ka nako e tshwanang, ke wa hao wa ka mehla, ke thapelo a letete, ke letete la mohale, ke mohale wa mokgatjhane, jwalo, wa tseba na di tsamaya jwang. Ho fihlela nako e tlang ha re teana, Morena Modimo a o hlohonolofatse.